Kweli naomba tamnempelele mpia mwanda ile. Taka nishani. Pia Krismo mpira kupasi na yeye. Fo kushika na yeye. Eti ndabe? Mtemene kupira kwa uno. Mpira ka? Ngwasenga mwana ikishamwebeni. Sabina boy, shani. Iwe nayo Jacinta pita vyoko nisho kwa tile chikwera. Pita nshile yo tambarodzi. Pesa fonde fo kushimikira. Fisho fo alanshimikira ndi bize sota ule mna tambesha. Na pingire ule. Jacinta Isa. Ni Isa. Iwe Isa. Na ukana tale fo kumfanyisha. Awe isendwa sina imo. Na pingire ule. Kwa bengi bale iso. Iseni mushimikire kaidi. Nombe bala fo kume bakwetenji. Perempia. Na bakwata fimti. Boy randa bwino na iwe udasi bakwetenji kanata mrefu. Werolera. Sabini. Imwana imoko nishi. Kabye kuba umoko. Lobe bale ume ule. Muna mwina mumwishiso. Ngawe basuminisha shani kwini yefyefyera. Aune mwana imosungeni mpia yenu uko mwadishi wa mweone mpia. Imwe. Iwe Jacinta rolera. Jacinta badinama kasu. Jacinta rolera kaidi nombari ule nshibara uma. Kumfwako fefa file mbona ko bara umine ule. We Jacinta rolera ndondoro era bwino. Nishiri kile. Namba